Hadien wa da boon ki dorkhat ki chithi wa da phah cha ki bor district bor sorkar, kamjooh cha ka NHAI da ki seiñ bhalang ki Synjuk Waheh Chnong, ki seiñ kiwa kamai kari wa kiwi de yow pynchna noh ya u surok National Highway 6, kiwa da kut hei yoh jubab kular donhi, wa i kular wa khatduh toh, iwa da e ha u Naisaphra uni u snem da ka NHAI yow pynchna ya uni u surok hapoh 6 tayaw, tangwa ym em kiwon kiwon ki dak ki chin wa da leh yeini. Kamtæ ynne ka KSU East Jaintia Hills District Unit da pynman ko yei yakhih deiwa yoh yei kyrchan na kiwa boon ki seiñ bhalang, ki seiñ wa kamai kari wa ki paidbah, heiwa da pynman leh yei thung kba ha ki bynta wa dap um dap thlu, deiwa wan pynhap lang wa i khyndaw da kiwa yakhih yow chim bynta ha ini i thung kba. Ka thong wa hapyrdi kani ka yakhih toh yow yathiah yachong hapyrdi sarok, iwa da leh ynne ha ki bynta ka Khliehriat. Neiliang u KS Suchiang uwa man kam u President ka KSU Narpuh Circle da ong u, wa ynne da man ko iwa da kut i e por ya ka NHAI, kawa da kular wow pynchna ya u sarok hapoh 6 tayaw, kamtæ ym ye de wow chah yeini i thok chukor, khamtam ya ki paidbah kiwa mad yei chitom neini i leh ka NHAI. Kiwa kamai kari kiwa da wan wow pynyoo yei kyrchan da ong ki, wa i sih sarok da ktah bha ko ya ki kam kiwa kamai, wei kamjooh leh ki paidbah, heiwa hei thaw chim por du kattu katni, da hap lai da ki kynta. Wei em i por waroh chi sngi, neidaw wa jur sih u sarok, wei sah kut kari. Kam wow pynkynmoo wa hadien kani ka yakhih myntu, hei miet nadooh 7 waje hadooh 5 waje i step wan, daw khut ya ki paidbah wym toh u mih ki chalait deiwa sai da ki kari, wei da kyrpad leh ya ki paidbah wow yaksoh kti lang ki. Ka seiñ da ong ko wa kani ka yakhih toh deiwa jai jai, wei ym em kwah ko wow mih iwon iwon i pynkulmar. Biang, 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 biang. Thung, thung, thung. Thung kba surok thung. Thung, thung kran, thung kran. Kriah ai. Kriah ai. Ma, kriah, kriah kari. Kmat laj, kmat laj, kmat laj, kmat. Kmat laj, kmat. Laj, kmat. Thung di na na. Thung di na na. Ta, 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 thung di jngai jngai na. He ate nan mo. Ynne i sngi wa da yoo i surok ymtoh de u lai ki kari. Itæ i daw ban si thung di kba ha surok. Yow la tip sorkar u pait, yow pait i, yow pynmiat wan surok, yow kriah yow ni kba la hap. I chem ki media, yow jubab ki. Thung, thung, thung. Thung, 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 thung. Pdeng surok hangne ha Khliehriat kaba dei ka headquarter jong ka district jong i. Tæ kaba pynlong i, kaba pynlong i, ba ka seng KSU, kaba pynlong ka jingkhih hangtei ha Lumsing, ma toll gate, ba dei ka seng nyngkong, ba la wan ban stop ti da ki rangbah chnong bapher bapher na ki thaiñ Elaka Narpuh. Ryngkat ki paidbah babun. Tæ katu ka jingkhih jong i ba ngi i ba utu u heh jong ka NHAI mo. U ong ba ngin pyndep ya ka jingmaramot ya u surok hapoh 6 taïaw. Tæ mynta la ar sngi la tam kata ka 6 taïaw. Ngim pat ya i da ka e ba ka NHAI kan Ban chim khia ban pyndep ya ka jingkular ka jong ka. Tæ ka pynbor ngi kum ka seng mo ban chim ya ka jingdam bar ban ya shong klai mo hangne hapdeng surok. Yoh da si ba kane ka jingkhih jong ngi kan lah ban pynbor ya ka sorkar bad kumjuh ya ka NHAI ban chim khia kein ban maramot. Namar ban tai than chaphang u surok, ban kam suk bar kiba leit ba wan lama u surok ki yoh i bad ki sakhi la mat. Tang kata hi. Driver, i mynda lai mynda wan i sa wah sa nin. Thaw lai 3 kynta toh kattæ i ka por toh kattæ u lai chi sngi thaw chi sngi tam bam i. Leh kani ka block i bor sih ka surok. I leh na mynta i driver association, kam ki driver i, i kwah i man u bha ka surok yow chimkhia ka sorkar. Tæ neiliang ki paidbah ki wan wa lai na kawi state cha kawi state leh katno chem chitom ki kylli. Ki bru ki pynam chait em ki khynnah ya kjut, em ki khynnah em ba ya chitom saja. I na mynta ki driver i kyrpad i ya ka sorkar ba u ya ek snoh kti lang i ba ki ek KSU toh chimkhia ka sorkar yow chna kani ka surok. Ni sñiaw saja u ya kari. I thaw wa ju lai 2 kynta, 3 kynta, ani lai kan 6 7 kynta poi thaw. Itæ nang poi thaw re u surok le jur si re pat pat khai khai kari.